So, jetzt haben wir die Invasion in Nordafrika. Operation Torch. Da müssen wir die Stadt verteidigen und die Stadt im Osten einnehmen. So, wie schaut's denn aus? Hab ich meine Geschütze wieder? Schaut so aus. Die Zeit wollen. Oder bleibt da. Oh, gehen wir schon wieder. Command. Scheiße. Ready for orders. Aye, sir. Yeah, we're on it. Also gut. Chaos. Chaos an der Front. An zwei Fronten. Saddle up. Yes, sir. Ready. Reporting. Freunde. Infantry down. Stellung halten. Right away. Ready. Sir. Also bleiben wir da oben. Ich bleib da. Saddle up. Diese Deppen, lieber. Wollen mitten ins Verderben. Alter, meine Geschütze. Der ist fix. Hat er nicht interessiert. Ready. Alter, Freunde, ich wollte mal auf Zeit. Der fliegt ja noch mit um. Yeah, we're on it. Artillery. Burning armor. Die feindliche StuK, weil auf den pulverisiere. Wenn die Zeit haben. Schaut da rum aus. Geht noch, oder? Geht noch. Waiting your command. Saddle up. Eine mobile Haubitze, jawohl. Yeah, roger that. So, da hinten hätt ich noch ein bissel Reserve. Aber ich glaub, die brauch ich gar nicht. Awaiting your command. Driver reporting. Roger that. Ja, Mann, wir schießen doch. Ja, bei der Bruder. Ein bissel schneller, wenn ich bitten darf. Your orders. We've got you. Das eilt an der Front. Waiting your command. Yes, sir. Armor here. Ready, wanted. Okay, down. Ready, wanted. Ready for war. Yes, sir. Das hat ein bissel lästig gefunden. Ready for action. der Artillerie. Dann scheppert schon. Here. Roger that. Saddled up. Pass auf, mein Panzertrupp. Alle bereit? Schon, oder? Yes, Vorwärts, Marsch. Sir. Wir stürmen die Bude. Das ist ein M3 Grant Kampfpanzer. Ihr Nazis. Roger that. Noch jemand daheim? Forward! Infantry down! Ja, gut. Orders confirmed. Wo ist ausgeschossen? Da ist noch. Acknowledged. Jawohl. Forward! Ja, pass auf, die haben wir gesichert. Da fehlt uns ja grad die Stadt unten, oder? Haben wir's. Ready for action. Oh, warte mal. Arms ready. Feuer einstellen. Ich glaub, die sind bestimmt schon tot. Driver reporting. Reparatur, hier doch. Right away. Ready. Orders confirmed. Battery. Affirmative. Ja, sieh du, ha? Im Sauseschritt. Sind die Allerschnellsten. Infantry. A-OK. Let's get to work. Ja, die Frage da unten. Da sitzen bestimmt drin. Ein Bomber. Schicken wir mal drüber. Vier Bomber, ja gut, da scheppert's. Da, Mann, bleibt nimmer viel übrig. Infantry. Yes, sir. Artillery position. Komm, festhalten. Wir bombardieren. Artillery position. Mit aller Härte. Battery. That's a go. On my way back. Ich Mund. Aber hallo. Affirmative. Freunde der Mission. Die Bombe hat eingeschlagen. Saddled up. Orders confirmed. Und den Rest haben wir mit Panzer säubern, das ist so. Yes, sir. Fällt da mal nimmer übrig. Artillery position. Battery. Jawohl. Die schwere Artillerie. Armor here. Ja, ready. Ready for action. Affirmative. Saddled up. Yes, sir. Also, wir noch die Linkshauser. Die letzten Nazis. Right on. And so. Mister Stuck. Right on. Der lümmelt. Ja, pass auf, was haben sie noch? Bitte, was haben? Yes, sir. Die noch. Die sind noch gut zu tun. Where do you want us? Ja, das Nazis. Habt ihr was? Orders confirmed. der letzte Krieger. Eliminiert. Die Stadt im Osten, also haben wir schon.